na beni lek mu provazan tsuka mu sindika tikota musuka wao kwenda ku rose te ku tsuka malombo journée qui vient de commencer. Nous avons passé la nuit à Kimpese et nous partons petit à petit vers un autre territoire. Nous venons de traverser beaucoup de territoires au Congo central. Je vous occupe de tous ces territoires, mais l'essentiel, nous sommes dans le territoire de Songololo, précisément dans la cité de Kimpese, où la débrouille mortelle de Nemwandonsemi a passé nuit. Maintenant, en route pour un autre territoire qu'on appelle le territoire de Mouzi. C'est par là que Nemwandonsemi va prendre sa nouvelle demeure. Donc, vous qui êtes branchés, continuez toujours à être fidèles dans notre chaîne. Merci. Kama agafo kama kimbemba ninga sana. Bukara bora kanga bora le Facebook. Oh bula tempo ya kami photo dia. Oh, ça va bien pour ta selfie. Zangano, Bamatula Muhamu, Kotala Mundila Mozi, Lutimana Tabila Mississippi, Nemakandala Suatoyaniandu, Nemakandala Wele Buabukunsuku Malombo, Nemakandala Menibika, Ntoto wa Kimpese, Nemakandala Menimanabika, Ntoto wa Kimpese, Yamukwenda, Nsuku Malombo, Ingeta Mfumweto, Nemavuembankosi, le général Mavuembankosi. Non, che tu abbiamo a Congo, fumetto. Bayate Bahata.
baya te barata tokomi ti place nzoto esali transbordement euti na camion mosusu baya te barata toza Photo tunazwa image. tozali savo mushakashaka minkenge vieta una mushakashaka babuka vo mushakashaka donc minkenge soin tenia pa mama mampa ndia tulupe ya mona donc ndia tula mona kumbi ya mona tenia mona mamoso no mamuna kachaka ko tambadi mutala kaka bundi pe ona baba savo mamoso no mamona tenia mona ndia tulu ya mona makumbi mamona mamoso no mamona savo na yaki entrée ya Luozi tumansi nukimpese tuti kota bwa buku Luozi tumona makumbi cortège naenda Beni makumbi ma minkengi mietu letu momona kadi mamo boso tukamba ngavo na kutuba na kumona mbala musi kainako vovaka kamekansi dufuti mona bavo TV za radio te ya TV de lufuti mona yezi image za lufuti mona mama makumbi maminkengi safuba mboma teniampa vraiment kansakako lufuti mona beno ki Beni mama makumbi maminkengi mena makwa talavantwala dia orange d'antete mole ma blé malande sane 3 et dia vert ilanda kane bon subobo savo meniki Beni TV za radio te mumona loena bobo boni mama nzori akulusonga makumbi maminkengi makumbi bamboma ibo subobo na mbuta makumbi maminkengi ba mama ebo subobo TV za radio te fo mona image image Congo ibo subobo mangi baba TV za radio te TV fo mona ibo subobo ngeta minkengi melunungu ba baba baba tananka kalunungu ibo subobo bakaka malulu keta pomeke na wele pomeke ndeka fuidi ngeta ongo benki Entre tout quand on a que na maman pendant que tu as poussé en maman.
mimi. Nabazole mukotako la bamweni mama Lubondo wana kukati aneti mwana nsemi mba na ntinu kunchuku malongo baboyi mama Lubondo amona gramet mobali na ye isapa sina mawa abani mama Lubondo balingite azala wenifo yani wakele yani Fomfova yansuka ikwa yani zena. Fomansueki ikwa yani mena. Fobima bianca kankaka kwa yani. Kansi tomba bakuntomba ngasiki. Bia. Buna yani pedinga lele kwani. Mwankidi ya kiesevo nkangwa lumuozi imbangi. Sayani kweni kibe. Ibeni. Tumweni kwetu mumeso. Tumweni kwetu katunatula yaka komanterko. Bwabu tuzole kwetu nanguka.
kwenda vutu kikweto malembe na tekuna kutuna kadila bobo bazolele kwenda yeto mukembela yeto kadi betu tunataka mara kweto kembela sitwa kadila kuna quartier France kuna vinga kame kuna tunakadila babonto no bazole ko Holanda kadina nkakuku betu tutukwenda usala muyenge rusiama twazibula meso mutata manatani nansia betu kutokiye ibeni nanga mpova yangu fikelenge yeto mukululwa kisila kadi banka kasiba yandika vova kivuvi onombe diamona babedeka babedeka basanzwa bakalanga beto tomba tanatanga mvola ngutu asiki sabo tumanisi kweto babontsolo banavutuka mu bivinga byawo kulu handi sinza handi kanzi mumtsuka petivutula lyakafunda lya matondo kwa nkango luuzi usongele kiese kyani mulu akafuluta mpila yayi kanzi kiese kyokyo kyabakutu katudi kadi matwa yindudi futifeti kembela kweto kindwadi enkango tomba malunga nangadi akasiki kanzi kandi ambuko nze ivo yani kibeni wetimona bakulu betimona bisimbi betimona sibabaka nzengolo zao zifweni ibobo mpuva yetu yekadidi ya nsuka lwenda kwenu muyenge sitamona kontwala matondo Lenda kanimu wapendinga ya Lubongo kana kuomba ya Songa ya Lubondo ni ndama yenge jeno yenge diaka yenge mutatu ke mase atondo kulukulu mweni nkangu yansi save salugane no tusedi mjamu dakani la kongo kidwa dienkanga panda wita bonso boni na bakongo kendu bahama ne panda wita kayandi ko jaka ukalanga kifwidi ngati kapakwe ndona wena munzo ni yanu ukalanga kifwidi evoluti mwana myo mivyo kele vava rusei kwenu eske ni yani wena mukati hedo kwa nyusira sira kifundi sababu kwa mtima kagina kwa mambimo idina kaka yani vo itikiami yasetibuli kulu mungini konjengele kati mwana futu kani ya niyani kaka lweki lweki mkuza mani sa kisalu kali sala kulusisa mumpa unafutu kama kuza kura kongo wetikwiza muniti kwa tulendo hii wetikwiza muniti kwa tulendo hii kongo kura ni ya siri bobo makini mafumu amazingilanga ko Kizangila mama imelelo yako na mama sécurité ya mama Lubondo FDK balingi te mama Lubondo akende tsuku malombo ya mwana asuki na ye awa na luozi atondo mami kotala na bino population Sawana mama. Bozo tuliwiza nini baba? Kadi mtavana twavinga la baku tusonga bomba bamna kutusonga. Tukati ni mtu sisi lizimbanza betu. Tuizi libafuluki yake. Toma mtu kiza la mpeva mpita. Tuizi di mkuiza bwana niti ya mfumo ya betu. Yekwenda yonati ti kumongo wa kinkumba. Yasue kwa mpila imosi ya nkembo. Yemi nkunga mankembo mikondo kamvoa muntu kasokuti muntu ko votu mweni batu sokotele muntangu yoyo lutumu sura soba daka ntia ko na mbomo kimagala ale tufuta kututukidi kali tumwele po bazwalo kutunati na mvita mibato matatu mvita ndona utunati ni mvita mama vutu na mvita kayenako mfumu kabila menezia mama mungemba
ye muluzitu mekanzi kamona kavo bazevo tuena baba ya kitu kavo kabetimoni kako milwaka kuna bamwene baba balweki sia kitu kavo tuelefana ikitu inete beto loko batombe na mvita misama metombe pangama mkengi wa uo kakota bwabu lupanta na baba baka dindala la sima mukoko Roskes tulivingle yina babula ilwa kuma kutuzole kwenda kota chako na mboma Congo.